Respeki di wi e bari lontu kondre tide na tu dei wroko, na tu dei wroko fu di 18 dei fu yuni na yari 2019 na nationale zender. Baka na ini yu oso kamera nanga den prenspari nyunsu fu na dei. Esde na a tyoni wan verbrandingsoven, na di fo verbrandingsoven teki ini kobroiki. Èn na minister fu Gusontu Afersi ben de tu, makandra nanga tratrawan, soleki na minister fu Sociale Zaken, masra André Misiekaba, districtscommissaris, masra Humphrey Yeru, nanga tratrawan. Nanga na disi dan na districtscommissaris, masra Yeru piki dati nanga na bigin fu na project disi, na pisi tori fu na milieu, na sorgu di dati ben sorgu gi problema, trowe doti so, trowe doti dape. Dan a no de so moro, want now nanga na verbrandingsoven disi den kan gi den sma moro sabi fa den mus panya na doti, sodati ala sani kan bron na ini na oven disi. Masra Yeru taki tu dati a ati fu en breiti. Want yu e si dati pikinso pikinso na ontwikkeling fu pisikontri dati e kon, ma a taki tu dati na regering mus du disi moro, sodati den sani san de fanowdu na ini den districten, vooral na binnenland, den dati kon, want yu sabi dati wan achterstand de, ontwikkeling tan na baka pe dati mus kon. Èn hesbiten na bigin ogii fu na bow fu wan ati-oso tu na a tyoni. Den sma san den kari na ini na 63 kilo koka san ben abi wan stratiwaarde fu 3 miljoen euro, dan esde den kisi fiere fu krutu bakra Maureen Dayala, dati den o de nownow ete na ini anu fu skowtu ini voorarrest sobun. Tapu 18 april fu na yari di psa, dan 10 sma san den tyari kon in beeld, den ben proberi fu soru dati na 63 cocaïne disi, kilo cocaïne disi, ini na mindri pisi fu wan bagagecontainer, wan container pe den lai bagage, koffer sobun, den ben proberi fu psa na koka disi go na Tatakondre. Na afkati fu den sma disi, dan na masra John Ferdinand, dan a tyari kon na fesi dati na strafu fu 4 yari san den poti gi den man disi, dan den mus luku en baka, want wan lo sani no teki op na ini na leisi fu na strafu disi. Èn a taki tu dati den sma san den si leki frantwortu sma, den kan si den leki sma san ben kan taki na tru, ma a fasi dati ben mus de tu. Èn ook tu yu abi sma di dape di na sma san no abi den libi, èn now dati den de ini anu fu skowtu, den koti strafu, dan den libi na tra sei, no e waka bun, gezin, nanga ala den sortu sani dati. Èn a taki tu dati na krutu bakra di de bezig nanga na tori disi, na en frantwortu tu fu luku dati den hori rekening nanga a libi situatie fu den sma disi. Na droga disi dan den ben paki en na ini 55 paki èn den saka en go na ini wan container, wan bagageruimte sobun fu na opolani maatschappij KLM. Èn na opolani disi bo go na Tatakondre, èn so na droga disi bo gwe ook tu nanga na vlucht disi, soleki fa den e taki en. Nanga wan eigi gebouw na COVAP opleidingscentrum ini Nickerie, dan den sma san wani teki leri ini Wageningen nanga Coronie, den kan go dape fu teki leri. COVAP na wan skoro di e leri sma, e gi sma leri fa fu go na ini na gusontu afersi. Èn dati na den sma san wi sabi leki verpleegkundige, den broeder nanga zuster, soleki fa wi e kari den. Èn na fosi stompoti kba fu soru dati wan gebouw opo dape tapu a pisgron disi. Èn den sma disi, hesbiten den kan de dape fu den teki leri moro bun. Minister fu Grontori, masra Lekram Surjan, dan ini a weekend di psa a ben de na Nickerie, èn na gronpapira a langa gi na frantwortu sma fu na skoro disi ini na district. Ook tu masra Antoine Elias, minister fu Gusonta Fersi, dan en ben feni wan prenspari momenti tu. Èn dati na skoro disi o kisi wan eigi presi pe den kan leri sma moro fara. Èn na direktoro fu COVAP, Angela Walelei Mansila, dan a taki na gebouw disi baka di a o de fu dape fu gi sma leri, ma ook tu gi tra sma di tra sani san a orga mus du, na skoro mus du, a kan lever wan bijdrage ook tu. Masra Rashid Doekhie, dan en tyari kon na fesi tu dati gi en na wan prenspari tori, omdat sensi na skoro disi opo dape, a no ben abi wan eigi gebouw, wan eigi tampe. Èn nanga disi dan a o sorgu gi wan tra fasi dati a skoro disi kan seti go moro fara. Tide na ini wan commissievergadering dan den memre fu na commissie ben ede gi na wet fu di mus seti sani fu na beroep den sma di e du notaris wroko na ini na kondre disi. Na amrabasi fu na commissie disi, misi Roseli Contino, dan a taki na wet disi den seni en go na parlement, den dini en tapu 26 juni fu na yari di psa, èn den sma di dini na wet disi en na misi Jennifer Geerlings-Simons, masra Amzad Abdoel, nanga misi Sylvana Afonsowa. Èn a taki na kenki fu na wet disi de prenspari, omdat sani mus seti na ini na sector disi, den sma disi e du a wroko disi. Misi Krishna Kumari Mathura, dan a taki na wroko fu wan notaris na wan prenspari wroko. Èn na sma disi na wan sma di abi contact nanga na publiek, na wan publieke functionaris den man e kari en. Èn a mus sabi fa a e tyari ensrefi èn on ten a e paki sani aan fu du en wroko. Èn ook tu tyari kon moro fara dati wantu sani di teki ini a wet bun, ma wantu sani den mus poti den baka tapu a presi èn wegi en go, wegi en kon luku fa den o seti en sodati a bun gi na kondre, ma ook tu gi den sma disi. Masra Breeveld taki tu dati wan fasi de, want yu abi sma di de notaris, ma den abi wan tra wroko, ala den sortu sani dati na sani san mus luku, èn wan balans mus de fu feni sodati den sani disi kan waka tapu lini. Èn tide na vergadering disi dan den verdaag en go na freida di e kon de. Fu tide wi o bari wan switi odi baka èn winsi ala sma wan switi neti moro fara. Tamara dan wi o de dya baka fu gi yu moro nyunsu. Un tan bun.